Ang mami sungke bahai ki mama sungni rok bai kisa share khaigrana burui ibu thuya rokoi bu tongya saichung kagoi bu tongya daily hai mangna ai pan tini khete bo kongrai ni pusak sa yang ai tongmo bate kaga musuk jagya ta ge nok borok bla kwrui sungnai kwrui ba ma sungo ama khebo tini doi sok paya bo hisauta 9ta rok bajinai 9:30 rok bajinai hingke mui rok sungsok de hisao age khe to ang mai kaisa sungsok tongo mai kaisa sungpropan ha kaisa bobai ma sungai do hingke bo thopro rok bo mui rok sungsogo haiba bo tini thuya hingke ba mui sungsokro de ang bohoro faine thik kwrui sajakma bagui sungma tongo ta haike jephru phuru khelai ma tongo hai tongphuru bo haike khelai bani jephru phuru bobai tongani mami sungfru bo haike ma sungo wngkha ba kosto ani sing rok bole sabai oro khe sing rok sao mutrui maya ang gana tongkha bole hai do opungrui rok bole tak ani gana o ha kok sai tonglang kha gana tongkha bole hai haike tongo do kisaba makhang no haike kao hingke mui khe to bo hati rok sok paya ko hati rok mungsa kwrui alu rok sok paya kota hingke bono naising tongo mai kaisa mophangoi mosidnai mui hingke jero sungnai tongo ta hati rok sok pai bai nok borok koisa kwrui nok gandani buprang rok si hati si tongoi rok fainai jibono tui si samung khaimani onek kosto sing rok to tabok sing sao si rok koi ma tongo ha jephru phuru salsa bobai ma si tongani mami sungsaksa si ajar wngya haka se khi si ma sungo hingke ba bole si section delivery mani busi kosto bo sibo je wngnai rok to bo sa maje maje riyogo motogo watui jora sing sao oro bising si tei jerai bai kagya khe ma tongo jephru phuru singye bo ani sing rok horo khe samani mutrui maya sabo motogo sing bo sao khe 5 mas si kaya kho humo kajak ha 5 mas rok kaya kho khe si hake bono bam bai kosto khe samung khaimani belai kosto pa cherai nawali kosto no haibana ang nakuk tongma hima o ang sak sakma jephru phuru bobai ma rest kisaba kwrui bui hai khe bo kwduk thui ya sarsa khe basajak aiya dadut rok liya faide tesa thuli yakhe dini ro hang kisa sakni rok bai share khainai tei video content rok kwrui ba o mami sungmani rok siba hake nok ang bahai ke ma tongbono nalai dini rok mami sungdo tei ni rok bai kisa video share khainai amano content wngha hingsa amani ta mui bok sadoro boni kaka naui bok saroi muthui kalang nasi alu helai tongsani basai sungdo ngangkha yasu sani raksai kai tongsra lang tabokhe bai manalai basai je tai tong kokla tak alu rok marok sonai grana rokoi to yang ka ke ma tongnai ko ang je khaitei khai tong ta rok alu sulai tongo alu ko tayo bo ko pili masin haka tong oh ma ya sing sao sing nek ma thai nek ba se de tai tong pula te isa si ko ma la isna wa
masih kagak sih kotor ya guys, masih kagak kotor ya kalian ini. Ini bini yang masih. Nah itu bukan saya benar tok di sharan hinale manisi amo thokwazi botol ni no khulok liata or packet to mo packet no rosnai thok mo masi wai shibai yake preshrai pada na thok ma kasar pe hata kete mo tok tuibu or mixture o motong mani to yade moso phere mani tong khota moso khajak rong ko poro tok tui galok busui ro ha chirai galok ko kaisi nai ke ba kaisi to ma dera sinai bile sumbrung dera ya tini ki yok ya ma dera tabok se chirai thuya ko ang video tini khaibu tini edit khais to tang voice ko baroi tongu tini na video khai mani bu tabok khaibu tabok edit khaibu tongu ta voice ko baroi tongu tak sa thuya ko sarai tang bazai tongu 9:24 tang bazai tongu tabok sa thuya ko di drong mama ni sing sabu hero koi to ha mai rok masaya ko tak sanau poro buso koi beya koi sana boy is tholang ne ya ang bai ma tong ko bla ha bisa saka ha ka tong koye bang bla sing rok sabai bo pono le su bai to mane hliya pa hli sala ha 7 kg rok de kana hata ba mane rok ba humaya hai rong kre simaro bal ha ka raksa mane ho jage kho hai rong kre chak khosi azar singra ya bo si oro rokoroi roke ka grau ko ba nai no mai khursa he rokoroi no ka istong sro ko ba mangsa sima khaya Tuma an basa saka mang bang lang baje pro ba samang rok no bahage khaini ba nung bajak tong hangkhe opong hangke ba siri siri ke rokoi thui tong stika rokoi tong de haya kheble no hongjak te kheble mok ta langkha dud rok tui bujak ni hete swkang bai bujagani sai to hana ule Zayeng ya no le jesek saro de no no mutri phaya kono
thus tiko tano sinta angba ang bai baksa duko ma jao na nang bahaile thuya rokoi tongya angke ba ang bai baksa kosto maya do khe jagui jephru phuru basi bajai ma tongya do kosto khe khasiya bwtha rokoroi samung khai khe bo wa kaka bata din ni koibar maka jata khar chuchuk khe ha thapui din ni koibar maka twmano tension ong nangba siring siring khe kya huwa tano wasuk bo nungba haike dukhu manaijat kosto manaijat borok chwrai pangsi ming kawui par je pas kawani toi bo kai par mangnai numa haike numa ni hai kapal sambo mani nung jephru kawani.